Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Tisasaw ti Apo Diyos na Marso ket kasapulan anak ay maldit ka dagiti puspuso tayo. Itataabulan ket maawagan ti National Bible Month. Ditoy apadayawan dagiti mamati ken Apo Diyos ti sasauna babaen ti Biblia. Kunan ni Pastor Reynante Vivit may sa kadagiti pastor amay kararag ken dati misyon na kadagiti ahensya ti gobyerno ken kapulisan ket ti Biblia ket naipalaon ti baro ken daan at hulag at ilinaon na dagitoy ket sasaon ni Apo ken kastapay dagiti nagdalanan ni Apo Jesus kabayatan ti kaadana iti daga. Imbatad ti pastor nga ibunong danto manen kadagiti Biblia kadagiti sumarsaron no alawas kaputan nga ibunong dapay kadagiti mismo pagbaludan opisina ken dadumapay aluk lugar. Dahil naprobaranan iti pagilian tayo nga Pilipinas iti bulan iti Enero gawawagan tayo iti National Bible Month ket agyaman tayo ket number 1 iso kuma iti panaka iwaras wenno panakaidanon dagiti sasaw ti Apo iti amin nga ahensya ti gobyerno ken saan nga gobyerno wenno iti pribado ken iti individual tapnon daytoy nga rutiko na tayong standard book kunohaan iso kuma ti maited kadagiti individual ken dagiti aming nga sangay iti opisina tapnon maamuanda iti may papan nang nangruna iti panakabendisyon iti biag kapo kadagiti sasaw ti Apo. Kabayat na binalakada na dagiti tao nga agtaeng kuma akan kanayon dagiti sasaw ni Apo kadagiti puspuso dagiti amin adungeg iti daytoy a report. Biblia kakabsat agyaman Sir Lawrence ta daytoy ket may san nga gundaway tayo may pakam mo. Ti Biblia kakabsat iso daytoy iti may sakuma nga arakupen ti sangalubungan wenno ti tunggal individual. At isa ko ti Apo masalakan ni Psalms 119 verse 105 ibaga na that your word is a lamp unto my feet and a light unto my path nga sawan ti sao ti Dios wenno ti Biblia ket maidanon ko mati tunggal individual tapnon daytoy ti mang saan lang amang silaw no mang ranyag nang nangruna iso ti mang titinanama ti biag ngagnanayon gapo kini Hesus Kristo ket agyaman ako na kadagiti amin nga imawaten ken dagiti kakadwa tay pay nga gidamdanon iti makungkuna nga Biblia Sir Lawrence. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak, aremen. IFM News.